W październiku skończy 20 lat. Jedna z największych nadziei słowiańskiego żużla. Zawodnik, który w poprzednim sezonie ścigał się dla Motoru Lublin w Ekstralidze U24. Średnia 1,931. Ciekawe jak wypadnie startujący z tego pola zewnętrznego Andrzej Grmek. Pole wewnętrzne dla Tobiasza Jakuba Musielaka. Pole drugie dla bezbłędnego dziś Jakoba Dorsela. Kask żółty to Ryan Douglas. No i właśnie niebieski Andrzej Grmek. Czy to będzie dobra decyzja menedżera Pawła Piskorza? Przegrywa start Andrzej Grmek. Ryan Douglas ma dużo miejsca. Może teraz spróbować napędzić się jadąc trochę szerzej od rywala, ale szybkość Dorsela jest imponująca. Trudne zadanie przed Douglasem, jeśli chce jeszcze tutaj doskoczyć do Dorsela, bo ten ma oczywisty plan. Chce uciekać, chce powiększać przewagę, ale Douglas teraz widać, że może zagrozić. To jest rząd Skorpionów. Ryan Douglas, Tobiasz Jakub Musielak przed Grmekiem, ale tylko do tego momentu na prostej przeciwległej wyprzedził przeciwnika Andrzej Grmek. Można było o nim na moment zapomnieć po tym nieudanym starcie, ale teraz jest ciekawa walka pomiędzy nimi. Tobiaszem Jakubem Musielakiem za szeroko teraz Grmek odjechał i teraz Musielak odbija pozycję, ależ tutaj jest ciekawie pomiędzy Słoweńcem i młodzieżowcem. Kto jest trzeci Musielak. Tobiasz Jakub Musielak, czy on to wytrzyma, czy teraz przytrzyma? Krawężnik zrobił to, ależ tam zapachniało nawet takim wyraźnym zwarciem pomiędzy Musielakiem i Andrzej Grmekiem, ale chyba ostatecznie te wojny nerwów wygra młodzieżowiec Tobiasz Jakub Musielak, a nie